prochaine chanson parle de ma grande capacité d'imagination. Vous devez sans doute être au courant si vous avez lu une interview, parce que je le dis dans toutes mes interviews, tel un SOS envoyé au monde. J'ai 24 ans, mais je n'ai jamais vécu l'amour. Horrible, horrible. Je rigole, c'est pas grave. Je vous aime aussi. Je n'ai jamais vécu l'amour et pourtant la moitié de mes chansons parlent d'amour. Pourquoi? Déjà parce que j'observe l'amour autour de moi et j'adore décrire ce que j'observe. Vous êtes beaucoup à vous aimer, c'est super. Mais aussi parce que la plupart du temps, en fait, je n'observe pas, je m'invente l'amour. J'adore m'inventer des histoires d'amour. C'est une manière de les vivre. Doucement, mais sûrement. Et voilà, donc généralement, je m'invente l'amour un peu partout. Je rencontre un regard et là, je me dis, waouh, attends, je suis en train de dire un truc, mais c'est la folie. Souvent, c'est mes copains. Tout d'un coup, je suis en crush sur mon pote pendant une semaine. J'ai fait un album. Puis une fois que la chanson est écrite, je passe à autre chose. Donc c'est plutôt rapide, tel un petit oiseau. Je vais voir, et puis je regarde pas. Mais il y a une fois où je suis restée un peu plus longtemps bloquée que prévu. Très longtemps. Et c'était particulièrement bizarre, parce que, bon, à la limite que je sois in love, c'est pas non plus un truc de ouf, mais c'était surtout que je le connaissais pas. Et là, je me suis dit, ah, c'est bizarre. C'était un inconnu, un comédien de théâtre d'impro, j'allais voir, et c'était l'homme de ma vie. J'en étais sûre. Et voilà, je l'ai vu, j'ai écrit une chanson, normale, deux chansons, ok, trois chansons bizarres. Il a un album à son effigie. Et voilà. Et au bout d'un moment, je me suis dit, bon, t'es quand même vraiment complètement chelou. Donc j'en ai fait une chanson qui se pose la question, suis-je complètement starbée? Si je suis starbée, est-ce que je suis à l'aise avec l'idée d'être starbée? Est-ce que c'est aussi possible? Et voilà, j'en ai fait une chanson, ça s'appelle Mon Inconnu. C'est la prochaine. Et voilà, j'en ai fait une... Maintenant, je suis assez sûre de moi. Je crois que je suis pas complètement folle. Mais surtout, je crois que c'est tellement beau de rêver. Je crois que je suis plus rêveuse que folle. Et j'adore rêver, et c'est bien de rêver. Et je vous invite à le faire. On rêve jamais trop. Des fois, on est déçu, mais tant qu'on n'est pas déçu, qu'on a juste rêvé, c'est une manière de vivre un peu la réalité. Vive les rêveurs, ne vous pensez pas pathétique. Je me suis pensée pathétique. Non, je suis juste rêveuse. C'est très bien. Mon Inconnu maintenant tout de suite. Merci beaucoup.